Ok, dann den nächste Match géint den Aralis. Dës Kéier ouni Call, huelen ech un. Kënnt net eran. Nee, ass eben e méi neien an der och um Discord. Ech weess net, ob en Discord och scho kennt. An huet och de Kettenhond. Ech bleiwen, bleiwen mengem Donkey trei, dat huet e de leschte Match scho gesi gehat. An fänkt de Match un. Vläit kënnt hien hei am Ende mam Discord herno eran. Mol kucken. Voilà, de Schneeberg hei. Do mierkt een dann, dat mer am zweete Story Mode iergendswéi e bësse virukomm sinn. An Tatsaach, et ass genau wéi am Story Mode, dat do d'Action ofgeet. Ass gutt gemaach. Okay. Chance hunn. Oh mein Gott, super. Äh, mengen awer bis laggy dat Ganzt. Spill kënnt u seng Limit, wann et ëm d'Holz läuft, dann wéi den Maximum kritt. Oh, fuck, Hie mécht eng Spezialfähigkeet, déi mir lescht net gesinn. Dann konteren ech zréck, fir se mol sécher ze blocken. D'Huelege-Schleier wéi hei Modus. Voilà, geblockt. An hie wäert elo e kuerze Ball spillen, fir déi ze blockéieren. Muss wierklech oppassen mat senger Rocket. D'Huelege eng. Soss ass et direkt mat engem Match vir. Stell mer grad d'Fro ob de Leck duerch Traktor kënnt, déi zousätzlech, oder net. Schnell. Finish. Iwwerhaapt keng Chance fir nach vläit drun ze kommen. Okay, lo meng ech den mitbekommen. Der Leitung. Ëmmerhin, et kommt zu deene Spiller fir keng Core-Problemer, do war schonn eng Etapp iwwerlieft gehat. Geil Nintendo. An hat ech bei de Koppel de Kapp wechgeschloen, op dat gesinn. Wow. Deen huet gutt gemaach. An domadder eent méi fir den Aralis. Gutt, den éischt Turnéier bei eis huet duerch Mario Tennis de Wee bei eis op den Discord fonnt. An weist och, dat en dat Spill e bësse méi intensiv gespillt huet wéi ech. Mécht och direkt virun. Ech denken, wëllen dat hannert sech vläit bréngen. Muss natierlech och de Verglach maachen, u weem et herno läit. Mir hate virdrun de Match mam Chibi Sura gesi gehat, do war absolut kee Problem mat der Leitung. Dowéinst mol gespaant, wéi et mat den aner Kandidate virgesäit. Da gesi wir eben nach eng Kéier, wéi d'Spill online-méisseg ass. Ech hat dat scho gesinn. Mä wéinst elo eng Kéier neutralen Terrain, dat heescht mer hu lo keng Crowd Controls wéi virdrun. Dat gutt, jo. Wierklech spillen do erëm eng bëssen an de Guet geschoss. Taktesch ass hien do heavy iwwerleeën. flott den Kettenhond och wierklech dann opzekucke bei senge Spillen. Dat war Kouren oder? Domadder ass de Match schonn esou séier eliminéiert. Fertig. Dat ass en Knockout, hu mer dat och eng Kéier gesinn. Bitte nicht nachmachen. Laschen da sozusagen Heemrecht am Piranha platzen. Story Mode hier ass et wierklech am Ufank, datt déi Map erauskënnt. Voilà, an d'Piranha Planzen op enger Säit gutt ausgesäit. Dat gefält mir. Den Donk mat der Duerchmess. Voilà, d'Leit hunn sech op net Piranha Planz ass de Ball och net. Well de Ball net héier brénge vläit. Ass net sou einfach. Dat ass doch emol esou ufanks méi chilleg. Okay, do huet de Ball awer komplett ewech geleckt. Den schlecht dem Sora erzielt den dann dat am Ufank och ka maachen. Do gesitt der et. Ech schéiss och eng Kéier duerch de Ball. Voilà. Geblockt och net ganz gutt, lo sinn ech hei gefüllt. Dann dat nach hin. Dann muss ech schon oppassen. Dës Partie komplett geschoss fir mech. Ech si quasi elo scho gefüllt. Ech kann net un déi Bäll dru ginn. Do ass la Raquette Kritika Budi. Weess dat och elo geschwënn wäert et knëppelen. Mir hunn awer e puer gutt Bäll. D'Partie geet jo nach méi laang wéi virdrun. Kritt deen elo mam Leck geblockt? Och net. Och. Also mir gi wierklech och doheem net Krampus net um en Schlass loossen oder wéi dat heescht. Da muss de och schon taktesch spillen, Punkt a Kraaft huelen fir Privatkonflikt ze spillen. Oh shit. Voilà, den Donkey wëll spillen. Awer dat schickt sech. So, elo ass et egal ob ech oder net, well ech virbäi an hanne widder sinn. So, mir ginn awer elo nach een Risk nach fonnt. Zwei hei maachen, vläit kann Partie elo scho sou bëssen iwwerrascht oder net. De Black kritt deen de Ball onméiglech. Perfekt gespillt. Probéiere mer nach eng Kéier. An dee kritt Dat ass gutt gespillt. Ech kréien anscheinend och mat Leck. Tipptopp. So, probéiere mer nach eng Kéier. Oh, de kréien eis nach e bësse gerett. Packt de Video méi wéi 10 Minutten an Flex. Intro wahrscheinlech. Oh shit. Da kënnt, ja, dat wäert wahrscheinlech mäin Doudesurteel sinn. Mee bon, mir probéieren eist Bescht. Yep. D'Rackett futti, mee bon, hätten de Ball och egal wéi krut. D'Rackett och nach gelieft huet. Ech denken, verdingt gewonn. Ganz gutt Bäll do gewiescht. Mam Leck, déi en nach geblockt huet. Schreiben wir mal, dass gut gespielt wird. An domadder cutten ech de Video hei of. An ech maachen nach e puer Partië mat deem einfach virun Ausschocks, déi ech awer net méi wäert ophuelen. Bis beim nächste Video dann.